Czy ty się śmierci nie boisz, człowieku? Czytałeś Dziady? Albo Pana Tadeusza? Czemu podnosisz na mnie głos? Pucałeś cymbale odruchowo! Ja mam zaprzeczać? Widziałem, co napisałeś na moim wychodku. Mickiewicz to beka. Żniwa to jest twoja poezja. Beka, balladyna, chłopie, malinowy kryminał, jakieś duszki biegające po lesie. Piź nigdy się w łeb, pajac. Mamy iść szukać malin w lesie? Która więcej malin przyniesie? Te na żonę mój pan wybierze. Zbierajmy maliny, niech płaczą jeże. Wspaniała myśl, mój ty piękny książę. Mamy łazić po lesie i zbierać malinę. Jak piękne, jak bystre te wiejskie dziewczyny. Nie, wkręcacie mnie. Ach, siostro, gdzie? Książę mój złoty, na słodkie owoce nabierz ochoty. Naprawdę nie masz lepszego pomysłu, jak możemy się wykazać? W nocy ze szczęścia będę się mazać. Nie, chwilka, książę, bo to w tej chwili bardzo złą stronę zmierza. Nie wiem, może porozmawiamy, zjemy razem śniadanie? Siostro droga, czas na działanie! Malin, biegnijmy nazbierać do lasu! Nie traćcie czasu! O dobry losie, o brodo z sandała! Sprawy piękniejsza więcej zebrała. Czy wy... coś braliście? Bywajcie tedy! Marzenie się ziści! Wieczorem sprytniejsza mążoną się ziści. Co to chuja? Alina! Alina, przecież on jest niepoczytalny! Nikt normalny nie mówi wierszem. Po co ty to zrywasz? O co ci chodzi? No o to, że to jest potwornie podejrzana sprawa. Słuchasz mnie? Słucham cię, słucham. Alina, przyjeżdża książę i bierze sobie jakąś wiejską dziewkę za żonę. Takie rzeczy się nie zdarzają, to tak nie działa. Ja myślę, że to jest jakiś psychopata. Oj, ty w ogóle nie wierzysz w cuda. Otwórz się na chwilę, żyj tu i teraz, a nie tam i potem. Alina, on jest ewidentnie naćpany, czy ty tego nie widzisz? Przestań to rwać i nie posłuchaj, bo mnie zaraz szlak trafi. Jesteś po prostu zazdrosna, bo to ja będę królową, a nie ty. No tak, no dla niego wyznacznikiem dobrej żony jest ilość zebranych malin. No i to jest praktyczna umiejętność, która się w życiu przydaje. Tak, w Holandii podczas sezonu na truskawki, a nie w pałacu. A może on jest królem Holandii? Stałaś obok niego? Wali mu z jap jak czepcowi ze stajni. Tyle chciałam ci powiedzieć. Mów sobie, co chcesz. Ja nie mam zamiaru dłużej obierać ziemniaków i żyć w biedzie. Nie chcę skończyć tak jak ty. Stara panna bez przyszłości ze stadem kotów. Alina, ty masz 13 lat, ja jestem od ciebie 2 lata starsza. I nic w życiu nie osiągnęłaś. Ja przynajmniej mam jakiś cel, jakiś plan. Ale jaki plan? Nawet nie wiesz, jak ten facet zarabia na życie. Zamknij się, nie jesteś moją matką. Nie podnoś na mnie głosu, gówniaro. Myślisz, że coś wiesz o moim życiu? Nic o nim nie wiesz. Chce się mi wszystko odebrać. Ale kto? Do kogo ty teraz mówisz? Widzisz tu kogoś oprócz nas? I co? Jesteś teraz szczęśliwa, odbierając mi wszystko? O to ci chodziło? Nie, przepraszam cię, Alina. W tej chwili to ja zaczynam się ciebie bać. Ja sobie na chwileczkę odejdę, a ty mnie zawołaj, jak się uspokoisz. To też chcesz mi odebrać, tak? Też? I to też? A może w ogóle chcesz mnie dźgnąć? Alina, kurwa, co ty robisz? Nie zasługuję na życie! Aha! Oto i ona, marzona, wymarzona. Więcej malin zebrała, to i żoną została. Będziemy rządzić po wieki, aż nam wyjdą wypieki. Do pałacu! Panie Juliuszu, jajko, pingwin, prościej, naprawdę, tak jakby Mickiewicz to napisał.